Ngeling alatnya. Paman. Dia tuh sudah sangat tanggung. Iya, iya, iya. Adi kedék, Paman. Kedék, ngeling nih. Gelah kedék ini. Paman. Iya, iya. Dia sudah sangat tanggung, Paman. Iya, sangat tanggung, iya, deh. Aduh, iya, sangat tanggung. Yén sing parekan sayang gelah, Des. Suba kepecat gelah. Kedék ini gelah. Wih, patut itu kan. Kedék, wih, kedék itu baru aku. Kedék kau baca ini. Oh. Sedih, ku menangis. Sedih, sedih. Ngeling, Paman, ngeling, Paman. Ampurayang gelah, Paman. Paman. Ya. Gelah, Paman seneng ngajak gelah. Setengah seneng. Hah? Setengah seneng gitu. Apa ini, Bang? Itu di alasé, Bang. Alasé dah, Paman. Ya. Nah, ini dari Paman. Gelah anak macanda. Paman ngajak dadua suba nawang. Kéngkén sungkan gelah. Sayakinné Paman ngajak dadua pinaka parekan sayang gelah. Iya, patut. Nah, ané jani gelah matakén. Kéngkén minab pakrimik panjaké Paman. Iya, niki sampun. Sami pakrimik panjaké ring Palungguh Cokor Déwa. Niki wénten panjaké matur kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Hah? Wénten panjaké matakén kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Saur. Nggih. Terus suud Galungan, Paman. Niki pun raga saur di puri. Mana wénten sing lain. Wénten, Paman. Wénten yang saur. Apa goreng? Ya. Wéh, ini ngeras-ngerasang ini. Coba balik ke rumah sakit, langsung ke Bangli, wah. Apa orang apa? Kénten, Ratu Agung. Sami parek panjaké pakrimik. Tapi mangda kénten. Ratu Agung. Parek panjaké sami angken majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Ada Ratu Agung mireng bonggol. Gelah bongol, Bang. Nah, gelah sebelum cenik bongol. Sami parek panjaké angken majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Angen-angen ring Palungguh Cokor Déwa, jadi apa ya lah jawabannya. Parek panjak sami angen ring Palungguh Cokor Déwa, mapan Palungguh Cokor Déwa ngrasa sungkan kadi asapuniki bongol. Ah, bongol. Bonggol. Ayo, Ranang. Ayo, ayo. Nawegang titiang Ratu Agung. Dados matiosan pisan kaduenan Palungguh Cokor Déwa. Napi sané wénten miwah minab titiang piwang ring Palungguh Cokor Déwa nunas sampura Ratu Agung. Napi wénten Ratu Agung? Dados wénten susut di mana napi wénten obat napi? Dah. Anak bongol sing kolok. Mana bahasa isyarat ada di TV, di TV itu. Bener kadi kayang bibir, be. Apa nih? Saja kalau Piala Dunia. Paman. Di kala gelah sebab Paman joget di dalam ibu doang. Iya, iya, Bang. Ini kan ini bisa. Pak. Artinya apa, Kiai? Nggih. Dan suud ngigel, kedasin luring, baru mulih ke Buleleng. Bang! Wah, ada fakta integritas. Ini main pingpong, Bang. Ini pingpong. Fakta integritas, yén ada suud main, sampah sendiri, urus sendiri, Cai. Bersihkan. Bersihkan. Agar Bali tetap cantik. Apa orang di sana, Bang? Ya, aku sapi ngelawan. Kéné nyen, Paman. Ratu, Ratu. Di gegirangan gelah, sawayu-wayu, ada ané sungsutang gelah. Ada ané sebetang gelah. Ya, napi, napi, napi? Sebet gelah, Paman. Nggih. Napi? Sebet napi? Sebet. Nggih, sebet, sebet. Nggih. Sebet napi? Nggih, sebet ini dadi apa lakar ini ya? Sebet ya, sebet masih. Pinamuntul pakering ring wajah. Gelah sing juari, Paman. Gelah suba metuh. Sungkan gelah sing ilang. Kénkén nyén munyin panggah. Yén pét prati gelah ngantos sing idup lagi. Nggih, nika sampun. Bénjangan yéning Palungguh Cokor Déwa ngentosin inggih ya aji riki ring Timbana. Napi? Palungguh Cokor Déwa sungkan dadi asapuniki. Gelah nénten prasida ngamel jagat ngentosin inggih aji Palungguh Cokor Déwa punika. Idan, Paman. Idan, Tuan, nika. Idan. Mangkin asapuniki. Yadiastun ajin Palungguh Cokor Déwa sampun ratamba kénten. Kudang-kudang dokter. Uli dokter spesialis bedah sampai spesialis kandungan nénten ical. Adi spesialis kandungan? Nah, tawang kan umum hubungannya cai. Sampun makudang-kudang balian. Ring ajin Palungguh Cokor Déwa. Ya, sing balian, Bapak. Eh, lalian, ya, lalian. Lalian. Mangkin asapuniki sampun. Ngiring mangkin ngrereh tamba sareng titiang, aturin. Mbok. Mbok. Eh, nglawar lah karena bisa, guys. Ada-ada. Aku bersiap-siap ya, Bro. Agak tidak. Sange begoyoke. Agak tidak panjang niki. Mbah ini pasti saja jadi lawan. Nah. Pelan-pelan menjelaskan. Oh, gitu. Pelan-pelan. Tawang bicara di dua bumi. Malah pesan dia memesan sareng dua bumi. Tinggalin kemelan dunia. Mangkin ngiring ngrereh tamba obati 3 kali 1. Eh, Paman, jangan hubungan, Bu. Sok ngaé lawar, ngaé serapah. Sok ngaé serapah, mara ngaé sioba. Apa nih lakar mencoba, Bang? Hah? Motoré. Sing, sing, sing lama, Bang. Ngiring, mangkin malih nunas tamba. Ampunang rah. Nunas tamba. Oh, apa? Ngruruh sang sané, sang sadu gunawan ring dija wénten. Kenawan gelah nggih, Bapak. Nggih, tiangé kasih. Maaf. Ya. Ampun, Bapak Bisa. Nunas tamba obat apa 3 kali 1. Oh, Bang. Nggih, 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 Bang. Bang, Bu, Bang Bisa. Nggih, Bu. Bener, Bang. Ané jani iringan mendoa. Dija perjalanan jani. Nggih, terus. Niki sampun. Masih kamilang. Dija perjalanan. Niki. Niki ada lurus niki. Nggih, tiang kena berjalan, nggih. Awaké sing kita jalan. Paman. Ya. Né yén sing pelih gelah ngawi. Suba parak di tengah alas, Paman. Nggih, niki sampun ring penepi siring. Manjing badan tengahing alas sampun niki. Alas nih, Paman. Nggih. Adi kelas. Kelas 6. Alas. Alas. Apa ring penepi siring, penepi siring. Terus, terus. Terus. Terus, ngelantur, ngelantur. Aduh, cai mau ngemaluin, Tis. Ngiring, ngiring. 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 Ke dalam, Pak. Nggih, nggih. Baik, berarti masih baik ya, ya. majalan sing anggon déwasa. Ada tebus. Ada bodong. Sing anggon déwasa yo kibat tuh semengan makan. Paman ada bodong tuh. Eh, bosong apa niki? Kéngkén gaé basa. Adi gaé basa. Bapak bodong kok kali. Ini bodong. Iya, di sana ada bodong nih. Nah, di tengah alasé ada bodong, yang bandara kapal terbang ada nih. Bodong nih, Paman. Ayo, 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 belakang oke, ayo. Ada, ada, Paman. Ada, ada. Dok, makentok, motor, alah, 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 alah. Galak. Hah? Galak. Dan mare. Galak, boleh. Rokok. Galak. Eh, terus. Lagi tukang bojog, lagi kejar jawab. Awakné lagi. Cai gantian, awakné masih temen dia yang bojogé. Kaget cai, wak mesin. Oh. Oh. Hei, aduh. Saya kasih aku juga bojog, saya kasih. Paman, cai, iya, cai. Anak bojog, kita di orang-orang. Ini kaget, Pak. Bapak Menteri sana. Apa, apa, Halo, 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 halo. Oh. Eh? Cai, kalau jalan cai itu harus dengan dua lini, makanya. Wih, oh, cepet. Adi, wah. Wah, awak nak bagus, bojog. Awak nak bagus, saya awaknya dari temen dia, weh, cai. Adi kapol Barus, Paman. Adi kapol Barus. Paman. Eh. Eh, sareng. Lalu cokor dewa. Si, Paman. Si, si, sareng Palungguh Cokor Déwa, si. Oh, si. Paman. Eh. Aku omong gelah di rumah. Eh. Si. Si, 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 si. Si, yo. Si. Iki si, amat si, si. Bojog, si. Nah, nah, Bang, jalannya berapa kali ini? Kadang dari apa waktu menjadi uang. Ajak mangan bacon. Galak. Ajak capres, kasih galak. Lu gelah di sana. Dia tak senang saja, tak bagus-bagus. Coba tinggalin, wis, periksa. Mandang fisik, bojog ini. Lu apa mau adi nih? Amun lu cocok, ya. Sih. Bojog jadi-jadian nih sini. Hah? Bojog jadi-jadian. Jadi apa? Eh, cai bojog. Mapan cai sih kapining padéwékan waktu. Lakar kedadian sali. Nah. Oh, dadian timpal. Dadian timpal. Ingat icang tekén Sang Rama Déwa. Iya kan, Uli? Kadén bojog ajak ke samudra. Adi mamitra, Paman. Mamitra. Ini mamitra ya gendong. Paman, ada ngomong. Gelah masamudra ada apa? Eh, eh, timpal apa? Timpal. Paman Capis. Iya. Ibu ya Paman Bacol. Iya, niki bongol. Enten. Timpal. Timpal. Nah, Paman. Mapan cai suba dadi sawitran waktu ini. Ija ja gelah, ija ja wakil. Tutup lah. Jadi wakil lakar ngalih tambah. Iringan men wakil. Ija ja pejalan ngalih tambah nih ada patut. Temu aja wakil. Paman, nggih, nggih. Mah, mah, pangsit, pangsit. Nggih, lautang, Paman. Nggih. Bojo kenenan suba dadi sawitran gelah. Nggih. Lautang, Paman. Nggih, nggih, terus, terus. Angkét menuju jalan iki, bojo. Angkét, angkét Google Map. Nggih, terus. Aku berbojo. Ini mana bojo batik ini? Ini lho. Rekaman tuh. Bojo agama Hindu nih. Ah, wah. Duit, ya, duit, ya, kalau laki, duit. Duit, duit. Berarti awake. Hop, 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 hop. Sempet apa? Jani menék awake sing kidang nih. Kedekin. Sing awake menék ke tengah. Ini nak menék jurang, dua jurang awake aja. Aduh. Nah, kawan, sabar-sabaran aja. Aduh. Ya, ayo, ayo. Ribet gati. Lang, todok libi. Sing asik kok libi. Ini baru bojong kan tadi. Aduh. Om Swastiastu. Béh. Mara di muka dogén Om Swastiastu. Di belakang kondén nih, kondén semangat nih. Om Swastiastu. Wih, mantap, anaké cerik milu Om Swastiastu. Tepuk tangan dulu sareng-sareng. Aduh. Yén nyak semetoné tepuk tangan, pesta seni sukses dan berhasil. Yén nyak tepuk tangan, Bali akan jaya. Yén nyak tepuk tangan, mampu membuat keluarga yang baik. Iring tepuk tangan dumun sareng-sareng. Ah, gitu. Yén sing tepuk tangan, sing ngidang, sangkal ada PKB kan ulian tepuk tangan. Sangkal udah tepuk tangan, ini gendingané, ada gendingané niki. Cakup-cakup balang, alung titi lung pengantan, tumbuh gigi pecat majalan. Ibu wakil milu anggut-anggut. Kadén anggut-anggut ngerti dan ngundang kadén wakil. Dok, kita gendingané dok. Cakup-cakup balang, alung titi lung pengantan, tumbuh gigi pecat majalan. Yang mara kita ingat tugas mara lekad, lekad yang di rumah sakit. Wih, baru blas gitu, wih, jemaka kén bidané paling jegég. Ada men Bu Wakil jegég nih. Mara orang jegég kada enak boleh sih. Mara blas gitu jemaka kén bidané langsung gendingan yang cakup-cakup balang, alung titi lung pengantan, tumbuh gigi pecat majalan. Lagu anak-anak penuh makna. Ané madan cakup lebih niki tepuk tangan. Sing ada tepuk tangan lepas, pasti kapluk, kapluk, kapluk. Nah, kiri jak kenawan, kapluk, kapluk. Luh muani, kapluk, kapluk. Para orang luh muani, kedék, ngél-ngél. Janganlah berpikiran negatif. Siapa pun berpikiran negatif, selama itu manusia akan menderita. Maka dari itu, berpikirlah positif untuk mendukung kehidupan yang lebih bahagia. Itu para orang muani kan ini. Ané madan kiri, né madan kiri, né kenawan. Kanan ngaran pursa, pursa ngaran pemimpin, kiri ngaran perdana, perdana ngaran masyarakat. Pemimpin dengan masyarakat harus bersatu. Oh. Cakup, cakup balang apa? Balang kekuatan, kekuatan ring jagat Bali. Oh. Bupati ini bersatu, camatnya bersatu, provinsi bersatu, makejang, pecalang bersatu, makejang bersatu, adat bersatu. Lung titi lung pengancan, dasar aujin wong, aturané profesi wong, alo banan jak, nananang jak pemimpin, tumbuh gigi, gigi adalah simbol kekuatan. Sangkal anaké masangih di Bali, kenapa giginé pongol adi sing matané pongol? Di sajahan deh, adi giginé adi sing pongol, adi sing matané, karena gigi adalah simbol kekuatan. Kalau sudah bersatu padu, kekuatan baru akan tumbuh. Pecat majalan, apa pun tujuan daripada jagat Bali pasti tercapai kalau sudah bersatu padu untuk membangun Bali yang tercinta. Ada sing tepuk tangan, Bu. Aduh, raga. Uling di Buleleng, tinggal main nih, mama nongong gini. Ini bensin apa ke gisiang? Ih, kenyem nih manis tadi. Dadi kenalan dulu. Aduh, tumben uli tadi, wih, silap-silap. Aget sing Kajeng Kliwon nih. Nyén adané, Bu? Wih, ampura, Jero Mangku. Nggih, Wayan Mangku nggih. Nggih, suksma, Bu, nggih. Ampun rauh mriki nonton drama. Ah, kéngkén kesan Ibu imbaluan balé drama ajak jani, Bu? Ini biasa kéngkén. Kan kéngkén tukang dampingin udah ah. Kadang nak cang baca. Ibu Wayan, kéngkén kesan Ibu balé drama jani, Bu? Ibu kéngkén. Oh, baik. Oke. Ah. Oh, kéngkén kesan drama ini sehat-sehat nih. Oh, baik. Iya, baik. Ibu sakit napi niki? Hah? Sama-sama Buleleng niki. Buleleng napi, Bu? Oh, Seririt. Oh, berarti Karangasem kangin. Seririt? Oh, kau bener Karangasem kan dia orang kangin. Aduh, Ibu. Nah, jadi suksma puniki ring anapi wasana pemerintah Provinsi Bali, coba yén sing ada ané madan PKB, drama bisa punah. Segalanya punah, kesenian punah. Niki kemawinan ulian iraga bersatu padu, ngidang mayadnya lewat berkesenian, Bali akan tetap yang namanya santi atau damai. Tepuk tangan dong bersama-sama. Oh, apa pun cara jadinya, ya ampun, yang niki ngayah niki. Ring Kencana Sari, kéné bé. Dugas bajang asal masuk bolos. Asal masuk bolos. Sing PR sing masuk, asal SPP sing masuk. Ragatné ngalih gaé kéweh. Dadi pengayah di Kencana Sari, kéwala aget ngayahé di kerajaan. Yén ngayahé di kerajaan, liu kan pitutur kéné anaké agung. Coba yén iraga ngayah lantas. Apa ada petén sing maan tutur paling sing gerak man. Aget di puri to. Di puri maan tuturina oké né kéné. Yén idang pang iraga maturan kéné, idang maturan kéné, pang idang laksana kéné. Luar biasa iraga di puri sangkal anaké agung ngraosang. Eh, Yan, wak dadi pengayah ingetang. Pang melah idup di guminé, pat-pat ini pejak jalanin, ané madan ngenah ring Itihasa Ramayana, guna mantra Sang Dasarata, weruh sira kang wéda, bakti ring déwa, karma lupeng ring pitra puja, maasih ring swagotra kabéh. Kéto raina. Oh. Sangkal, tepuk tangan pakai gitu. Jadi tepuk tangan. Adi sarung lagi. Sangkal idupné pat-pat koné, Ida Anaké Agung ngandika. Ida apa, guna mantra Sang Dasarata, Dasarata sangkal ngidang memimpin Ayodya, kapertama ulian ada namanya nawang ané madan Wéda. Wéda itu pengetahuan. Oh, pengetahuan sangkal cara bahasa dramané, yén iraga melajah, pang nepukin ané madan lima ah. Ah. Ah, ah pertama melajah. Ah, yén suba melajah, ah pertama, kedua ahé. Yén suba ngelah ijazah, apang ada anggon ngalih amah. Oh, menang iraga ngelah ijazah, ada anggon ngalih pangupa jiwa. Pang ada anggon ngalih pangupa jiwa. Ah nomor telu, kéngkén. Ba iraga ngelah ijazah masuk, pang ada yang ngalih umah, ané nomor telu, mara ngaé umah. Oh, sastrané ngraosang, yang paling sulit di dunia ini adalah tinggal di rumah orang lain. Yén cara tiang jadi bekawin, nu ngoyong ajak mémé bapané. Begitu ditu sing tawang ponakané makerengan ajak ipaé begitu, wara matur ajak begitu, begitu cucuné makerengan ajak ponakané. Yang paling sulit di dunia tinggal di rumah orang lain. Maka itu, yén iraga suba ngelah pangupa jiwa, nomor telu ngaé umah. Ah, ben nomor ben ngaé umah, nomor empat apa? Mara iraga ngalih somah. Ini saja nih, anaké agung ngrasang ngalih kurenan. Ben ngelah kurenan, nomor lima, mara lima ah. Ah, lima mara, mara ngaé sutah, ngaé pianak. Gitu, ulian nawang pengetahuan. Tadi tepuk tangan tuh, toh. Lima ah tuh, ah melajah, dua ngalih amah, ngaé umah, ngalih somah, mara ngaé sutah. Dia ngalih enam ah. Liu ngelah panak utah-utah. Tuh bakti ring déwa, apa, weruh sira kang wéda, ané nomor dua koné, yan amen kaya ingetang ati, dengsap kan ané madan inget kén Ida Sang Hyang Widi. Coba, mara busan sub Galungan. Yén hitung-hitung, coba, Gus, coba mai, Gus. Oh, mai, mai. Sing kéngkén, oh, ini drama sing rabies nih, mai. Mai, mai. Ih, keren. Ih. Ih, tepuk tangan di mana iki? Kéngkén maksudné kéné. Luar biasa, anak tata krama kéné. Ih, nyén adané, eh? Ada cara patung baterai wayang. Ih, kéngkén cara matarikan kéné. Nyén adané, Gus? Krisna. Woi, Tuanku Krisna. Hamba memujamu dengan ikhlas dan ih, kenyang, ih, kéné-kéné. Yang kejebak kéné-kéné, awak kenyang gitu. Krisna, nama lengkapnya, Gus? Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Wih, cerpet, tapi ada lagi. Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Wih, jani nak ngaé adan, yén maluan ngaé adan kan sesuai dengan keadaan. Lahir, lekad, encol-encolan, Wayan Celos ada dini. Sajan tuh, lekad dajan mai, I Kaler ada dini. Pas dué magelo ulung, I Gelebug ada dini. Ada masih ada ngaé adan, ulian apa namanya, Sabdawara, lahir di Seniné, idup si umum ada dini. Ah, Selasa I Anggara, Rebo I Buda. Ada bejani ngangon bulan Masehi. Lahir Januari, Januarta ada dini. Lahir Februari, Febriantini ada dini. Lahir April, Apriliani. Lahir bulan Maret, Indomaret ada dini. Jani né madan Gusti. Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Kelas kuda mangkin, Gus? Kelas 8. Wih, kelas 8? Kelas kuda ya, nih? Kelas 8. Aduh, gue kelas 8. Busan gue kelas 8, jadi kan kelas 9. Kelas 8. Jadi beli matakon. Asal beneh maan pipis 100.000. Demen ya 100.000? Asal lu kekecer matanya, eh, matanya. Ampura, titiang Aji. Ini mau bungut lele jo asah. Sing nawang nama bekas tuh, kenyang pada nggih, ampura Ji nggih. Beli jani matakon asal beneh maan pipis 100.000. Kuda ada uku? 12. Nah, ada nununan nih. Kuda ada uku, sing telandep udah tawang tuh. Bekas 8. Coba takonné jak tuh Pak Agus. Pak Agus ada mesti cakep tuh. Ah, itu Pak Agus ini masih lebih siksi, dia bisa beli ya. Asal mau beli berat kasusnya nih. Oh. Wih, kuda mana? Main ini. Kuda? 30. Wih, tepuk tangan. Iya. Sukses lo, Pak Kades. Wih, 30. Payu maan pipis 100.000. Sret. Wih, matanya berdua dah. Lalu dompetnya sampai ngambek. Nah, sing kéngkén, nyanan Pak Agus sampun tagihin 100 lah. Nah, amun sing bangun Pak Kades tagihin. Tawang bakat kan ngomongang 30 busuk ukur itu. Lambat. Nah, sing kéngkén. Terus, jani beli matakon. Demen ada PKB ini? Demen. Demen. Kenapa demen? Karena pengen suka nari. Oh, suka nari? Saja nih. Baris tunggal. Adi betul ngigel kéné, kéné nih. Anak kéné ngigel, adi kéné nih. Ini ngigel barong nih. Barong nih, barong landung. Nah, sing kéngkén. Woi, ngetang, beli sampai ngaba dompet. Ayo, pé 100.000. Pak Agus tagihin. Oh, tuh, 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 tuh. Oke, Adin. Nah, jani ya. Ulian sing lengkap Agus menjawab. Busan Pak Agus kapung mak ngorain 30, pipisé bagi dua. Gue 50, cang 50. Wih, galak. Galaknya kenyem ya. Wih, ini calon pemimpin, pemimpin nih. Busan demen ti ning wong satua, yén demen ning wong satua, pasti dua, yén suba dua bisa dadi pemimpin, nah sing tawang dadi ketua pecalang, ya, namanya. Kan pemimpin masih ada nih. Nih, nih. Ih, bilang apa? Nah, ngomong ya, makasih Pak Agus, makasih. Makasih Pak Agus. Ih, pipis taruh ke gedé. Nah, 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 nah. Oke. Ini salam lagi malu jadi. Salam. Ih. Ingetang, suun main dramané belakang bagi dua tuh. Aduh, nah, nah, salam aja ke wih. Set. Ih. Ih, salam. Ah, pimpinan pang dadi pegawai TVRI masih. Marang orang-orang TVRI yang di Buleleng jo aluh gati. Letek di malu aja kewah tinggal di TVRI. Yén nganggon pemancar, nganggon kéné, ané joh-joh bakatanga, Surabaya bakatanga, Jakarta, ané di Bali sing bakatanga. Jadi dengan adanya seperti ini di Bali, Buleleng TVRI luar biasa. Oh, itu. Nah, tuh, apa nih? Satu busan orangnya 30, aduh, ku. Coba uli Sinta ngantos Watugunung makejang bisa rainan. Sinta ba pagar wesi. Landep, betul ba landep. Coba pikayunin sareng sami. Sing pagar wesi Galungan, sing Galungan Kuningan, sing Kuningan Saraswati, sing Saraswati Siwaratri. Begitu anggar kasih perang bakat Buda Manis, perang bakat anggar kasih Juluwangi, Buda Manis Juluwangi, begitu anggar kasih Tamir, Buda Manis Tamir, begitu anak ngabén, sing anak ngabén nak ngotone, sing anak ngotone nak kawin, sing kawin nak ngabén, sing ngabén nak kawin, nak ngerasakin. Kita iraga di Bali, tetapi orang Bali tidak pernah menyerah dengan yadnya, justru dengan beryadnya orang Bali lebih damai dan sejahtera. Oh. Kita pangandikan Ida Anak Agung, pang tetep iraga mayadnya, cara gendingané, aku dekat, engkau dekat, aku jauh, engkau jauh. Tapi suksmané, yén sai koné iraga nyakupang lima kén Ida Sang Hyang Widhi, Tuhan pun akan semakin dekat. Yén iraga sing kén nyakupang lima, biar pura mrajan selat tembok, Tuhan pun akan semakin jauh. Iring srada bakti kén Ida Sang Hyang Widhi, kita tingkatkan bersama-sama. Tepuk tangan dulu sama-sama, oh. Ané nomor ketiga, tan malu pengring mitra puja, sing dadi koné iraga engsap ané madan leluhur. Kadi mangkin, dumun leluhur iraga, Prof. Ida Bagus Mantra sampun ngarenang kadi mangkin, sampun mangkin dilestarikan, ini luar biasa. Kita sudah melestarikan yang namanya seni. Ané terakhir, maasih ring suba kabéh. Ayo, iraga ngelah konsep Tat Twam Asi, ngelah ané madan menyambut beraya, ngelah ané madan Wasudewa Kutumbakam, kita pangandikan Aki Agung ring Kencana Sari, pang iraga rumaket ngajak semeton Bali, ngiring ajegang nyama Bali, peturu Bali. Tepuk tangan dulu sama-sama. Oh, nah, kénten aget masih walaupun iraga sing nawang lut ngayah di puri, liu masih mana né madan pengetahuan gitu. Né, ada ngelah koné ada penyeruan apa dah né? Kéwala nak mars maru, cak koné terkenal masih. Nah. Action. Ih. Ih. Asik. Asik. Ini, amun bajang-bajang baru itu main TikTok, ini ngajakin ya. Oh. Ya, itu maksudnya. Nyai, mau makelo dadi penyeroan nih? Iya. Ba 2 bulan, Bli. Wih, 2 bulan dadi sing tawang beli nih. Ada, Bli. Men Bli aja tugasé. Icang nak tugas dalem, Bli tugas luar. Ingkénang tepuk cang, oh. Wih, kéné bajang-bajangné cerewet nih. Dadi nak lu yang halus dong. Adi yang robohké baterai baru nih. Wah. Ih, set. Aduh. Eh, Dék. Eh, udah. Mimi ya dadi penyeroan mah kutek. Eh, Bli. Kenapa ba icang maan tugas dalem? Kéngkén? Ih, apang kutek cangé sing gelah. Bulu mata tiangé pang lunga. Kok tiangé pang tila jegég tiang. Nah, amah apa, Nyai? Amah, amah ja. Nek kéné lo, bajang-bajang kal jani, to. Jani ngayah di puri, puih, mara tugas dalem ngajak Ida Agung Istri, alis pang mecet. Peninggalan mecet, bibih mecet, pipi mecet, buku mecet, bok mecet. Yén mulih lantas nangked jumah kaukina kén méméné. Ya, kadang mulih Nyai ya, mémé gelem bang walau ngamaku cita. Ah, kéké mang ngamaku cita. Ah, sorry lah ya. Eh, beda, beda. Cang tuh nang amah apa? Banget. Nih, bulu mata. Gila tiang nyalanin gitu. Nak jadi nak luh harus gitu, Bli. Oh, gitu? Oh. Wih, tepuk tangan dong nih, wih. Wih, ngedénang bol nyanyi, mari tepuk tangan ini. Eh, nénén malu. Nyai, ya, cerewet gati, Nyai. Nyai, Nyai, sejatiné pakang lu aja beli, Nyai. Oh, gitu, nak dulu. Pakang kok nih. Malah banyak nyolsol, Nyai. Nah, udah, udah. Kenapa, Bli? Eh, nyén adané? Adan cangé? Heeh. Ngéngkén deh ada nakonang adan. Beli kang ngenang upacarca. Wih, judes nah ini ya. Sing dadi beli nakonang adan. Sing, sing dadi malah. Nah, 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 uling dija, Nyai, uling dija? Uling dija? Heeh. Yén amun cang ngemang adan, ngemang apa adané? Adan umah cangé. Heeh. Sangkan umah yangé rusak, beli kang benahin gitu. Oh. Mimi dong, Nyai. Dong ngangkat gati, Nyai, jani ngayah di puri. Apang mabenahan pabina Nyai né. Asal matakon. Nyai. Nah, kar gendingan, abang nak kéné nak luh harus luluhkan dengan nyanyian. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Sungguh dirimu tidak tahu malu. Eh? Kalau ingin kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Galakkah mémému? Galak. Oh, uling méméné tekan galakné, Din. Galakkah dadongmu? Galak gati, Beli, galak gati, kenapa deh? Mimi, uli dadong galak, tuun ke méméné, tuun ke nyai galakné. Penerus tuh, Beli. Bui. Ih, tegehkah tembokmu? Tegeh. Ih, konden ngosut, ngauki besaut dina. Makancing kan? Makancing, makancing. Kalau begitu, aku pulang dahulu, lain kali. Oh, tuh rumusnya panggelutnya kena lu. Dok kalain ya. Agar bapak begini, no. Hah? Apa nih? Sing dingeh beli nih. Sing, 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 hanya penonton yang dengar. Nah, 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 kenalan ya, kenalan, kenalan. Kenalan ya. Oh. Eh, kenalan dong, utul, Nyai. Nah, coba, coba, coba. Kenalan dulu. Oh, ini lagi kenalan, sing ada. Nyén adané, Jé? Adan tiangé, Bli. Heeh. Luh J. Hah? Oh, Luh J. Apa madan J? Jantuk. Mimi bungut lemes, kuping jantuk nyai né. Tuh jantuk nonjol kadén dua tumor nyai itu deh. Oh. Eh, ya, nah kadang betawang adané ilung jantuk. Nyai aget gati nyai dini jani ngayah di puri. Beh, ngayah di puri pasti yén pelih. Beli kelawan nyai dini pelih. Lemekina kéné Aki Agung. Artiné liu iraga maan tutur. Yén iraga liu maan tutur, nawang pengetahuan, ada anggon maparilaksana beneh. Manipuan, oh. Cara janiné ané kasengguh, PKB né jani kan Atma Kerti. Bener tuh, Atma Kerti. Nah, Atma Kerti artiné pemuliaan daripada né, ané madan Atma né purusa, purusa né Atma. Né Atma né yén iraga bo jiwané luung, Atmané luung, sinah parilaksanané iraga luung. Oh, dasar ulian tutur. Aget iraga jak dua dini ngayah. Manipuan, nak jak makejang lakar nepukin unduk. Nah, lain sih gitu. Pang nepukin ané madan suargan. Oh, lan mabersih-bersih nya. Cara gimana nih? Hah? Pang harus lagu mabersih nih. Oh, bisa begini nih? Bisa. Gendingan aja maksudnya. Bersih tuh. Oke tuh. Oke, oke. Bersih ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih puri, bersih ring angga sarira, ngiring. bersih, bersih ring jero puri, bersih ring angga sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih, mangda jagat Baliné bersih. Sakalian napi mabersih, di keluarga malu, sekondén di keluarga, ring angga sarira malu, bersihkan pikiran, bersihkan iraga cara ngomong, bersihkan parilaksana, amun suba kéto di keluarga pasti ngidang iraga mabersih, ané madan lingkungan. Sakal jani sing dadi ngomongang Tri Hita Karana, anyar wacana sing dadi. Tri Hita Karana to aba ka déwék padidi. Oh, ring parhyangan. Ah, ring kepala, né di kepala parhyangan né. Kepala. Oh, yén parhyangané sakit, yén sirahé sakit, né pasti pengaruhina majalan sing ngidang. Bener, bener. Dia juga majalan makeneh ba sing ngidang. Sakal bersihin iraga jani pikirané pang positif. Ah, paongané palemahan pasti kena pengaruh dengan bersih. Oh, gitu. Nah, jani kéné. Sawiréh jani né pang sing tengahé, jani Nyai nyanggra. Sambil mabersih-bersih, beli lakar ke apa, ngarit-ngarit, apa cuma kayaknya mana. Nah, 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 nah. Jantung né dada apa tuh, nah. Wah, lu né makacang-kacang. Dia né tinggalin lu, gak laki lu né. Om Swastiastu, naugang titiang Ratu Déwa Agung Istri, dados nembanin kadi asapuniki kalawan sikian titiang, minab wénten napi nika, durus keteling pawecana ring sikian titiang Ratu Déwa Agung Istri. Rasa lega gelah ningalin pakudan bibiné dini, adané di Karang Kebun, nyalanang ané madan swadarma dini. Naugang titiang Ratu Déwa Agung Istri, mula sampun swadarman titiangé pinaka pangayah iriki ring Karang Kaputrian. Bibi, gelah wantah ngaturang suksma kapining Bibi. Mapan Bibi sampun ngayahin gelah, uling gelah cerik, ngantos jani gelah suba manak bajang, Bibi. Ratu Déwa Agung Istri, sampunang nika malih baosanga. Né mangkin Ratu Déwa Agung Istri jagi lunga kija nika? Yén ten iwang, Ratu Déwa Agung Istri pastika sampun mancaran nggih. Beneh gati to, Bibi. Adinké gelah mapanganggé buka jani, gelah lakar malancaran, Bibi. Inggih, tiang wantah ngiringang. Ning Diah Kusuma Déwi, Déwa. Nang mai malu pakai aji. Om Swastiastu, nawegang titiang Aji. Dados semeng pisan Aji ngrauhin buka tiang. Minab sirep pisan Aji kapining paukudan tiangé. Cening, Diah Kusuma Déwi, Déwa. Dadi lega manah ajiné. Nyingakin buka piukudan ceningé. Ané jani suba meneh. Tur maning suba mayusa 17 tipat, tur anak lega akin ajiné. Nawegang titiang Aji. Adiké tiang buka jani, nyidayang ngantos mangkin, punika wantah tresnan Aji kapining tiang, Aji. Tiang wantah ngaturang suksema kapining Aji. Cening, Diah Kusuma Déwi. Tuh suba swadarma Aji dadi anak tuané. Dadi anak tua patut nyén ngijinin kauripan i pianak. Kéto masih ragan ceningé. Tuah Aji ané ngrupaka sinah Aji sané patut ngraksa ragan ceningé. Naugang titiang, Déwa Gusti. Napi sané iwau kandikayang olih Aji Déwa, patut pisan nika. Titiang taler praros pangayah iriki, jeg setata seneng nyarengin rabi Déwa Gusti. Nah, suksma aturang gelah bibi, suba satia ngiringang pianak gelah. Cening, di palengané jani ada nyén ané patut lakar takonang Aji kapining cening. Mapan cening suba maraga duur, suba maraga bajang, dong suba ké cening ngelah rasa demen pining anak lanang. Naugang titiang, Aji. Yéning buat anak lanang, ngantos mangkin durung kawantah antuk titiang, Aji. Mapan titiang kantun ibuda, Aji. Cening. Dong Aji ngelah patakon buka kéto. Sing ja ada keneh Aji lakar énggal-énggal ngediang cening, nundungin cening uli di purian. Sakéwala cening suba maraga bajang. Anaké suba maraga bajang, suba maraga truna, patut nglanturang pamargi catur asramané ané kaping kalih. Ané kasengguh grehasta asrama. Naugang titiang, Déwa. Titiang sampun madué kabah. Kénkén, dong sing pelih gelah mirengang. Bibi suba ngelah demenan kéto. Tuh dadi gelah tusing nawang bibi suba ngelah demenan. Men nyén adan demenan bibiné, nang aturang bibi pang tawang gelah. Ampura, tiang ten purun ngaturang. Dong éngkén bibi ngajak gelah takut ngaturang. Nang aturang bibi nyén adan demenan bibiné. Gegelan tiangé wantah Gedé Anjasmara, Aliando, Kumala Yuda, Wiratama Muncrat, Soso Wijaya, ané kabah. Ih, adi kéto bibi matur kapining ajeng gelah? Bibi. Dong saja bibi suba ngelah demenan. Men yén suba bibi ngelah demenan, suba taén matepuk ajak demenan bibi. Men kénkén bibi adi jeg mendep, men kénkén bibi, dong suba taén matepuk ajak demenan bibi.